feu que les hommes regardaient dans la nuit profonde. Feu qui brûle et ne chauffe pas. Qui brille et ne brûle pas. Feu qui vole sans corps, sans cœur, qui ne connaît case ni foyer. Feu transparent des palmes. Un homme sans peur invoque. Feu des sorciers, ton père est où? Ta mère est où? Qui t'a nourri? Tu es ton père, tu es ta mère, tu passes et ne laisses trace. Le bois sec t'engendre. Tu n'as pas les cendres pour fille. Tu meurs et ne meurs pas. L'âme errante se transforme en toi. Et nul ne le sait. Feu des sorciers, esprit des eaux inférieures, esprit des airs supérieurs. Fulgore qui brille, luciole qui illumine le marin. Oiseau sans ailes. Matière sans corps. Esprit de la force du feu, écoute ma voix. Un homme sans peur t'invoque. C'était Chant du feu, un poème bantou. J'ai vécu à Mayotte, cette île française de l'archipel des Comores, entre le Mozambique et Madagascar. D'elle, il y aurait beaucoup à dire, mais ce que j'aimerais partager avec vous ce soir, c'est simplement l'impression d'émerveillement que j'ai ressentie pour sa beauté sauvage. Mayotte, premier tableau. Village. Sarah Rano, Illoni, Nyambadao, Mbuyuni, Mutsamudu. Sonorités incantatoires pour ces villages sortis de la nuit des temps, pétris dans les entrailles tièdes et rouges de la terre de Mayotte. Glissant parmi la foule, passante enchantée, j'ai volé quelques scènes au village d'Amouro. Sur le pas des portes ocrées, j'ai vu la lumière jouer sur le corps des femmes, paniers tressés, chevelures nattées. Sur le pas des portes ocrées où pendent les sacs de riz, rideaux teintés aux rouges éclaboussures des pluies. Autour des cases, j'ai vu des garçonnets nus courir et se chamailler, des fillettes se pourchasser, princesses légères en robe à la traîne poudreuse. Sous l'ombre bleue d'un abri de branchage, j'ai vu les hommes jouer au mra et j'ai envié la lenteur ordinaire de leurs gestes antiques. Dans ces villages, c'est le temps tout entier qui se plisse et se ramasse, se couche au pied de l'île, grand chien calme et grave que tu nommes immémorial. Partout, la terre était nue sous les pieds nus, la térite, terre rouge, plus rouge qu'un velours, profonde comme la terre d'Afrique où vibre la présence vague et magique de masques régnant sur l'ordre cosmique. La terre et son mystère, croûte et poussière, rouge poudreuse, qui tôt ou tard t'ensevelira
âpre dans la bouche. Plus loin, flancs creusés, bosses au garrot, des zébus cornus paissaient près des cases. Et dans le caniveau, en contrebas, poules, cabris, chèvres barbues partageaient leur pitance. Les bêtes vivaient à côté des hommes, dans une trêve, peut-être. Alors, je fermais les yeux et je me rendais au rouge univers, au temps cyclique, le passé aboli, l'avenir absent, loin de notre foutu temps, minuté, linéaire, inexorable. Et même, j'avais l'impression de ne plus vieillir là-bas, sur l'île ancestrale, même si chacun sait au fond de soi que le temps, un jour, le rattrapera. Oisifs sont toujours les vieillards assis au bord des routes à la sortie des villages. Impassible et vide est leur regard pour qui ne sait pas lire en eux. Ni sourire, ni animosité sur leurs traits. À quoi pensent-ils? Eux, que l'homme blanc peine tant à comprendre, lui, l'homme blanc qui veut surtout comprendre. À quoi pensent-ils? Comme insensibles au dévidoir du temps, impénétrables, à force de mutisme entêté, d'active indifférence, passif luttant contre la morne, morne modernité.